Jompuihola amchai kwdwkma jora romwi nungjaknai twini biyalo klaijak tong kosong lukurok paithago EM Bhabaranjan Reang ni twidulmung bai kaisa visit khlainani thangkha. Visit khlaimani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi EM Bhabaranjan Reang sakha, borokni thani report manjak tongmani hai kheno Jampui Hills ni kaitham thaio visit khlaijakha hinwi tabuk borokni o jwngjalno sokomornani bagwi naharjaknai saktharmung. Tini o chwng Agartala ni simi o Khantlang, Khantlang bo ekdom last border no. Boro keha water source tong, water body chwng boro Khantlang, Konpui, Phuldungsei akhe Sabwal. Bo tinta village no twi riyanai bai water crisis wngmani bai chwng boro keha check dam swnamye ron simi o motor pump bai lu saiye twi riyan man bai chwng ta oro jaga o phai sokphaiya. Bo ekdom border area Bangladesh bai chini Tripura just border area. Jamo chini uklok khe stream tongo keha. Bo stream sara bosor no twi maio hinwi khnao. Je brang boroni gram ni local ni je report mote o. Hinkhe aro pho jokhon motor bai pump luanai khe to twi bang nangnai. Aboni bai twi puila o storage khenai bai check dam nangnai. Ang je aini hisab ang chung naiha, chini survey team rok tongo. Khe boro check dam khe khe chung motamuti twi mainai, twi store tongha hinkhe pump bai khe bono ron simi o Khantlang jora o khe prai 3 kilometer distance tongo, chung je hisab maiha. Aro simi o tre Konpui thanai, Konpui simi o Phuldungsei ebong Sabwal. Bodi khe pa jaga o twi sogri ano manbo je project hini hiye chwng tini oro phaimo chwng naiphaiha. Kaham nongnai ima chwng aro info onek mane bangma estimate khe ha singkhe nuknai je betha cost, high cost le wngnai hiyang ma chwng, ma hwnkhe boroni je twi sana ma pho onek high hill area betha chu jaga o tinanai mon bo ye pump phono dam ni mane betha high range ni pump nangnai, aboni khe chwng nukha khe current phono nangnai, current ni line toro to sokphaiya, himon bai current phono alada line ma khenai, aboni khe ro project keha moha singkhe bo Jampui ni ordek le chwng twi coverage khe mainai, aro khe sara bosor no Jampui hill o chwng khnao, bo area o dry season o khe betha khe twi rok crisis wngo, specially ro chini Khantlang o camp tongnai rok phono brang phono onek somosya wngkhe tere ro local ni je gram ni borok rok phono bangma somosya chwng nugo aboni bai bo problem no solve khainai bai tini chwng ro chini Maharaj ni dagima bai bini direction bai khe chwng ro phailaimse, jotono bono sani naio je chwng chini sauthaimung, chini je administration, chini Bubagrani sauthaimung bai chwng jotono bodi khe je jaga jaga o lai thangnai pho chwng kam tanglaio. Aro pho bo bosoro chwng chini after the election, election ni poro chwng ta obo first time ang site o visit khe je project rok swnam ma hi tini chwng ro phailaimo. Jotono aboni bai brani ro elakani borok rok phano chwng brani nangkhukmo nango khe loge o chini ron simi border security force rok brani se help phano nangnai. Aboni hima chwng khe brani cooperate chwng maiha brang tao chwng no pal riye brang phano phaio. Aboni khe tini chwng ro nailai maiha hama khakchang. Bureau Report, Chini Khorang.